Тӗп хула бюджетӗнчен ҫулсеренех ача-пӑча лагерӗсене хӑтлӑх кӗртме укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Ҫавна май Шупашкар хула депутачӗсем кану вырӑнӗсене ҫитсе лару-тӑрӑва тӗрӗслеҫҫӗ. Паян вӗсен пӗр ушкӑнӗ Муркаш районӗнчи Шомике ҫул тытрӗ. Березка ача-пӑча лагерьне сменӑра 160 ача килет. 10 кунта вӗсем тӗрлӗ енлӗ мероприятисене хутшӑнса аталанаҫҫӗ, канаҫҫӗ. Футболпа баскетбол лапамӗсем пур кунта. Корпуссене ҫӗнетнӗ. Ҫывӑрмалли пӳлӗмсем таса та ҫутӑ. Ҫӗнетсе юсанӑ столовӑйра тутлӑ ҫитереҫҫӗ. Ҫак корпуса вара ҫитес вӑхӑтра юсамалла. Вӑл авариллисен шутне кӗрет. Ишме кӑмӑллакансене кунта бассейн савӑнтарма пултарать. Ӑна кӑҫал кӑна ҫӗкленӗ. Ҫитес вӑхӑтра шыв ярӗҫ. Лариса Иванова педиатр пӗлтернӗ тӑрӑх, ачасем пӗр сменӑра вӑтамран ҫур кило ӳт-пӳ хушаҫҫӗ, пӗр сантиметр таран ӳсеҫҫӗ. Вӗсен алӑ вӑйӗ те, кӗлетки те ҫирӗпленет. Ҫак пулӑмсем ачасемшӗн лагерьте пурӑннӑ вӑхӑт усӑллӑ иртнине кӑтартаҫҫӗ. Ачасен сывлӑхӗпе пурнӑҫне сыхласси вара кану вырӑнӗсен тӗп тӗллевӗ шутланать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Юрий Марков.